Ko̱r ci tuɔɔk, ban update liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Ko̱r cɛ tuɔɔk, cɛ kɛ mɛn canɛ liŋ. Ɛn tämɛ, cɛ kulɛ wä ko ala jiec ɛn Bor bok kɛ jɛ kɛ riɛth nhial da̱ŋ diɔ̱k. Riɛth nhial da̱ŋ diɔ̱k, ala dec ni SSPDF, bi kɛn kɛ piny kä jäl kɛn kɛ nhial kɛ riɛth nhial da̱ŋ diɔ̱k. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ni mɛ mi dee tuɔɔk ko ci Kiir Mayardit cɛ ko̱r dee min tɛɛr baaŋ thilɛ jɛ riɛth nhial. Nyieenyɛ kɛ Nuääri kɛ riey nhial, you know, ala bo̱o̱k riey nhial da̱ŋ diɔ̱k, bo̱o̱k kɛn kɛ nhial, kä bi dee in ti ti kɛ piny, kukɛ lɛ nyieny kɛ dee cin Bor, you know, joc kɛ na wä kɛn kä ji̱k mi̱i̱r. La ji̱k mi̱i̱r ca lat ɣöö ci kɛn bɛ rɛydɛ, duɔ̱ɔ̱p dan ca lat ɛ wa wä go̱r kɛn wä kɛn kä Buri Biey, ɛ jɛn dan ɛn ca lat. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn. A lo̱ thil ram bi te rɛy area kɛn mɔ kɛɛliw. Ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛn lar kɛ jɛ ɛn kum Kiir Mayardit. Kɛnɛ kɛn bikɛ jiɛɛn, mi cikɛ ji̱k mi̱i̱r, cikɛ ji̱k mi̱i̱r payam kɔ jɛn guɔ̱ɔ̱rdan ko̱r thi̱n ɛ tämɛ. Bikɛ wä kä Maker. Jiɛn ɛn Maker bikɛ wä kä Gueŋ Buma. Ɛnɔ jiɛn ɛn kä Gueŋ Buma bikɛ wä kä Malual Gawut. Ɛnɔ wa kɛn wä kɛn kä Buri Biey kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Buri Biey bi kɛn wä kä Malual Gawut. Jɛn order dan ca ka̱m kɛ. Ko ŋäc kɔn ɛ guan ɣöö ko̱r ti kɛ ti tiam kɔn la thuɔ̱k. Ko ko̱r go̱o̱rɛ mɛc go̱o̱rɛ dey ti di̱t. Kä kɔn ti ni thilɛ kɔn dey kä thilɛ kɔn mɛc ti di̱t. Ba ti diaal kɛ nyiŋ Kuoth, ɛni bi mi ti thi̱n ɔ bɛ lɛ pɛl, but mɛn tuɔɔk ɛn tämɛ, a jɛn ɔ ko̱r di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r cɛ di̱t. Kɛ ko̱r mi bok ɛna riɛth nhial da̱ŋ diɔ̱k kɛ nhial. Ɛnɔ, ɛ ko̱r mi bec bec. Can yɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö riɛth nhial ti kɛ riɛth nhial kɔn na̱k kɛ na kä Fangak, kɛn ti na̱k kɛ na kä Unity State. Thilɛ kɛ riɛth nhial kɔ̱kiɛn la jiɛn ɛ kɛn bikɛ ben kui̱c, bikɛ nyɔk jiɛn gua̱a̱, bikɛ wä kui̱c mi, bikɛ na wä näk. Jiɛn ta̱a̱ da̱a̱n ti kɛ. Jiɛn mission naan ci kɛn ɛ la̱th thi̱n nɔnɔ. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ nhɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ derɛ nyieny kɛ Nuääri, thil ŋa̱t, thil rɛy nhial. So nyieny kɛ Nuääri kɛ kɛn wulini kɛ rɛy nhial nɛmɛ cɛ jiɛn kä ko̱r kɔn la tiarkɛ. Nɛmɛ cɛ wä kä mi dɔ̱diɛn. Cɛ wä kä ɣöö ɛ kumɛ kɛnɛ kumɛ nyieenyä. Banɛ päl lɔcdan piny kɛ ta̱a̱dan lɛn ŋua̱r din kɛ jɛn tämɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Ci ko̱r mɛ ca cɛ ti thi̱n ɛn tämɛ, kä ca lat ɣöö ri̱n nhial da̱ŋ diɔ̱k kɛ ri̱n nhial kɔn tin bok kɛ kɔn ɛn tämɛ tin bok kɛ dhɔran. Bok kɛn ɛn ram mi tin wi̱ni mi bok kɛn ɛ kɛ ri̱n nhial mi bokɛ la bokɛ ni nɛy diaal. Mɛn ti thi̱n ɛn ni mi dɔ̱ŋ ci jiɛc ɛn Bor cɛ rɔ kulɛ rialikä. Mɛn dɔ̱ŋ dee guic ala jiɛc ɛn Bor kɛ ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ dee kɛn ɛ ci nɛy ti ci kumɛ cɛ dee ben nhiam mëëdan ca lat ɛn i̱ ɛn ɣöö bikɛ wänɛ kä Buri Biey ɛnɔ. Kɛ ɣän kum Kiir Mayardit cɛ diɛɛr kɛn dee in kɔn tin kä tin te waŋ ko̱r kɛ ti ci li̱w kɛn diaal. Okay, kɛ ti a thuk ko̱ i̱ kɛn diɛɛr. Raan li̱w run ŋot ɛ thilɛ mi ba no̱o̱ŋ ni dee dɔ̱diɛn ala cikɛ na kul jekɛ lɔ cɛ na kɛ jiök kɛn dee kɔn la SSPDF. Kɛ ɣän nakä kɛ they don't care. Ɛnɔ. Kɛ kɛn dee in mi kɛn dee ŋäc ɛ gua̱a̱n ɣöö ti kɛn kɛ lua̱ŋ ci kɛn ko̱r ɛ thil mi bi kɛn ɣöö ji̱k thi̱n ɛ run ci kɛn dee tɛɛr kɛ ɣöö thilɛ liɛth ɛ tɛɛr kɛ ŋua̱th ɛmɔ. Tɛɛr kɛn ɣöö di zero. A baŋ bak mi lät kɛnɛ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m bikɛ ti thi̱n bikɛn lɛ la kua̱r ba la rɔ ci nɛm tɛn bat ɣöö ba ɣɔ̱k kɛ ɣöö ci nɛy wec mɛ nɛy kɛp ɛnɛ. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ thi̱n. So thilɛ mi dee mi la la̱t yɛn. So kɔn i̱ kɔn la Nuääri canɛ buɔ̱m kɛ ɣöö tɛmɛ ci ko̱r ya ko̱r la thok. Ɛnɔ, ci mɛ liŋ kɔn ɛmɛ. Ci rɛy nhial da̱ŋ diɔ̱k, cikɛ bo̱k kɛ kɛn tin kɔn bo̱k kɛ na ci bo̱ŋ kɛn kɛ ci jiɛn kɛ nɔ kɛn kɛ jiɛn tekɛ thi̱n. Bo̱k kɛ na kɛ nhial. Ɛnɔ kä nyieny nɛ kɛn kɛ na kɛ piny. Ala ku kɛn ciɛliŋ ku kɛn lat kɛ piny kä bo̱k kɛ na kɛ nhial. So ko̱r mi di̱t ci ko̱r mi tɔt go̱o̱r jɛn ɣöö bar raan da̱a̱ lär kɛ tin kɔn lat ko̱r in tämɛ. Ci mi ce̱tkɛ mëë ca̱ŋ ɛ cɛ nyɔk luny jɔk. Go̱o̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn mɛ rɔɔd ɛmɛ dee nɛ nyɔk kɛ mi ku kɔn ɛ kɔn ku kɔn ka wɛɛr. Cɛ ko̱r cɛ nyɔk kɛ mi luny ɛ jɔk. I̱ Kiir Mayardit cɛ nyɔk kɛ mi wëë kɛ wä nhiam nɛ guic kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ mi cɛ thuɔ̱k kä Nasir cɛ dee lɛ wëë wä nhiam bat ɛn tämɛ cɛ kɛn ɛn ɣöö ciɛ jɛn. Wen ɛ jɛn kɛ wee wä nhiam kɔn i̱ kɔn la Nuɛɛr go̱o̱r kɔn wä banɛ puɔ̱k. Jiɛc Bor a bum, kä mi cɛ kɔn däk thilɛ ŋu bä la nyuak kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ciɛ la ŋu. Ban mɛn thi̱n ɛ ɣöö nyieenyɛ ko̱r jaathin. So report ɛmɛ di̱i̱t banɛ jɛ liŋ yɔk kɛ gua̱a̱th ran bi kɛ ruac kɛ naath jɛ. Ɛn tɛmɛ ŋotdɛ tɛn i̱ ciɛliŋ thi̱n kukɛ ciɛl in a kɛn ja̱a̱ŋ, kä ben rɛy nhial da̱ŋ diɔ̱k, kä bo̱k kɛn. A jɛn jɔwdan ɛn go̱o̱r ɛn ɣöö di yɛn liŋ ɛn ɛmɛni ɛn bia tekɛ mal banɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Kua cucɛ pär jɛn rɔ ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kä jɛ lɛr ɛmɛ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.